Мин бэйэм айылҕа курдукпун, Ардыгар холустук ардыыбын, Ардыгар сыламны тыгабын, Ардыгар ытыыбын хаарынан. Мин санаам айылҕа кэриэтэ, Тыалырар сандаарар хам тоҥор. Сылаас күн сүрэҕим иэйитэ, Ырыанан алааспын толорор. Сайыҥҥы сайаҕас күннэргэ Сахаҕа миэхэ ким тэҥнэһиэй? Анаарар алыптаах күөхтэргэ Алгыстаах тыллары ким этиэй? Сайыҥҥы сайаҕас күннэргэ Сахаҕа миэхэ ким тэҥнэһиэй? Анаарар алыптаах күөхтэргэ Алгыстаах тыллары ким этиэй? Ким этиэй? Кыһын да тырымныр куйаастан Сардана үннэрэ сатыыбын. Сулустаах халлааҥҥа түүн тахсан Хаар кустук ойуутун көрдүүбүн. Хоһоонум уон араас өҥүнэн Айылҕам кэрэтин туойуоҕум. Мин бэйэм айылҕа буоламмын, Суллабын, кэхтэбин, тыллабын. Сайыҥҥы сайаҕас күннэргэ Сахаҕа миэхэ ким тэҥнэһиэй? Анаарар алыптах көхтөргө Алгыстаах тыллары ким этиэй? Сайыҥҥы сайаҕас күннэргэ Сахаҕа миэхэ ким тэҥнэһиэй? Ырыа дууһа иэйиитэ, ырыаны олох аргыһа оҥостубут Хотугу сулус кыайыылааҕа Егор Сивцев бүгүҥҥү биһиги биэриибит ыалдьыта. Чурапчы улууһун Төлөй нэһилиэгиттэн төрүттээхпин. Вот. Оҕордохпүттэн ырыанан, үҥкүүнэн, уопсайынан бу культура өттүнэн ийэлээх аҕам кыра эрдэхпиттэн сыһыараннар олуһун диэн уже кыра эрдэхпиттэн ыларбытым. Вот. Онно буоллаҕына Чурапчыга үөрэммитим, Чурапчыга детсадка сылдьыбытым. Онно ол Чурапчыга Төлөйгө же оскуоланы бүтэрбитим. Аҕам Сивцев Егор Самсонович оскуолаҕа хозяйственнай өттүнэн директор солбуйааччыта. Ийэм буллаҕына оскуолаҕа эмиэ делопроизводителинэн үлэлиир. Бииргэ төрөөбүт үһүөбүт, мин хаамай кырабын, икки эдьиийдээхпин. Улахан эдьиийбит нуучча тылын учуутала. Онтон кыра эдьиийим буоллаҕына манна куоракка РЦТИ-га үлэлиир. Бэйэбин өйдүөхпүттэн ылбыт. Холобура буоллаҕына, урукку видеоларбын иҥ көрдөрөллөр ба дьоннорум. Онно эдьиийдэрим илдьэ сылдьаннар наар ыллаталлар, холобура ыллыыллар тугу эрэ, оннукаларын киһилэрэ халҕаан биэрэр диэбит. Ол уже 2-3 саастаахпар. Вот, а так буоллаҕына осознанно сыанаҕа таххан диэн 6-7 ааспыттан буолуо. Аан бастакы уус-уран халайааччым Смирникова Саргылана Сергеевна, кини детсадка сырыттахпына үөрэппитэ. Онтон оскуолаҕа киирбиппин кэнниттэн Хойтанов Петр Петрович диэн кини буоллаҕына ырыаҕа уһуйбута, оскуоланы бүтэриэхпэр дылы. Ону таһынан үҥкүүгэ бастаан Амосова Вера Иннокентьевнаҕа сылдьыбытым. Онтон Амосова Мария Иннокентьевнаҕа сылдьыбытым. Уонна оскуолабыт бүтэрэрбитин хаҥана хаҥа педагог кэлбитэ, Сивцева Мария Анатольевна диэн. Онно ол оскуолабытын бүтэриэхпитигэр да киниэхэ дьарыктаммыппыт. Оҕордохпуттан улуснайдарга, региональнайдарга тиийэр этим. Онно республикаҕа тоҕо эрэ билбэтим кэлбэт этим. Хөп. Онтон буллаҕына ровно переходной возраһым буолар, били куолаһым уларыйар кэмэ. Ол кэмҥэ ырыабынан улаханнык хаайбаппын, ыллаабакка сылдьыбытым. Онтон тохсус кылаастан хаҕылаан дьэ дьарыктаммыппыт. Онно руководительбынан Петр Петровичтыын уже осознанно республикаҕа тиийиэхтээхпит диэммит уже сыал туруоруммуппут бэйэбитигэр. Вот. Улууска кыттабыт, региоҥҥа эмиэ кыттабыт. Онно 2014 сыллаахха туохха кэлэбит республикаҕа. Онно ол республикаҕа кэлэрбэр бастаан буоллаҕына хайдах диэн этиэххэ үһүй? Олуһун долгутуулаах этэ. Били тоҕо диэтэххэ отборданан кэллэр бу оҕолор бары. Этэргэ дылы үчүгэйтэн үчүгэйдэ талыллан. Вот. Ол иһин буоллаҕына ол хаана конкуренция ынырык этэ. Ол иһин буоллаҕына били иһин бир долгутуулаах. Онтон репертуарбын буллаҕына өр баҕайы көрдөбүппүт бастаан. Бастаан олох атын ырыалары ыллыы сылдьыбытым биир сыл устата. Онтон ол 14 сыллаахха кэлэммит учуутал убайбар талбыппыт. Бараммыт хороммот банаредах сырдыктах Бағабын толорор бастыҥныр атаспыр Ағаммын айқаллыр доллордук тускугар Угуйын эреппет учутал убайбыр Эдэтир бэйэккэ мэрчимнэх сүрэхтэн Эрэйи чэпчэтир эҕэрдэ табыган Далайым утугар таҥнастан сытыахпын Далаһы кэбиһэн таһырдьа таһаргын Аларыйар сирдик айхаллаах кырдьык Айатын суолугар атарын киллэрикэр Эдэрдиир бэйэккэ мэрчимнээх сүрэхтэн Эрэйи чэпчэтэр эҕэрдэ табыган. Бараммыт хороммот банарыдах сырдыктах Бағабын толорор бастыҥныр атаспыр Ағамнын айқаллыр доллордук тускугар Угуйын эрэппит учутал убайбыр Эдэтир бэйэккэ мэрчимнэх сүрэхтэн Эрэйи чэпчэтир эҕэрдэ табыат Эрэйи чэпчэтир эҕэрдэ табыган. Оруобуна бэйэм куоласпар хөп түбэһиэ диэн туохтаах ырытаммыт. Онно ону таһынан айан киһи таллаабытым. Иккиэннэрэ арыычча дэгэрэн соҕус хайысхалаахтарда. Ол хаҕана оруобуна бу куолаһын переходнойдаабытын кэнниттэн хайдах эрэ уже инник ырыаларга олорон буолан хаалбыта. Бэйэм куолаһым инник дэгэрэҥҥэ. Аан бастакыбын же республикаҕа кэлэрбэр инник улахан хитиһии буолбутуттан уже инники олохпор диэн буоллаҕа дии улахан маннык көтүтүүнү биэрбитэ. Ырыа диэн биһи дьиэ кэргэммитигэр куруук нар үөрүүнү аҕалар. Оҕолордохпутуттан там эбээлээхпит, эһээлээхпит диэн бары сылдьан эрэн ыллылар да ол иһин оннук эйгэҕэ улааппыт буолаҥҥын эйиэхэ хомойор там үөрүүгүн таһаарар түгэҥҥэр иһин биир ырыа эрэнэҥҥэ барыта таххарата. Эмоциональная составляющая барыта ырыа өттүнэн барар. Ол иһин буоллаҕына ырыа олоҕум устата билигин уже туох курдук сылдьар. Олоҕум аргыһа буолан сылдьар. Уонна буоллаҕына туох баар үөрүүбүн, хомойбут санаабын барытын онон тиэрдэбин. Этэргэ всплеск эмоций барыта онон барар. Хомуска буоллаҕына мин ахсыс кылаастан или даже тохсус кылаастан этэ. Маннык түгэн этэ. Россияҕа күрэхтэһэ барабыт. Онно Айгыл диэн фольклорнай ансамблы кытта тиийбитим ол Москваҕа. Онно олор руководителлэрэ эмиэ Чурапчыттан төрүттээх этэ. А то ол туох ансамбл бэйэтэ Чурапчы ансамбла. Онно ол руководителлэрин кытта билсэммин, кэннилэриттэн батыһа дьон хомуска хайдах оонньуулларын көрөн, интэриэһиргээн, хайдах кыыл хаҥатын оҥороллоруй, хайдах техникалаах уопсайынан оонньуулларый диэммин олох кэнниттэн батыһа дьоммун үөрэппитим. Онтон буоллаҕына, 2013 сыллаахха буоллаҕына, Супсова Марианна Михайловнаҕа киниэхэ дьарыктана тиийэбин, Чурапчыга анаан минэн. Онно балтараа сыл курдук основабын үчүгэйдик туруорар, уонна ол кэнниттэн эмиэ хотугу сулуска барабын. Ол буоллаҕына 2015 сыллааххата хомуһунан тиийэрбэр. Онно буоллаҕына эмиэ этэргэ дылы кутталлаах этэ тоҕо диэтэххинэ улаханнык били ол эйгэҕэ сылдьыбатах булам диэн. Хаҥардыы балтараа эрэ сыл дьарыктанан бараммын уже кэлэн хас да сылы быһа хомуска оонньообут, там национальный инструменнарга оонньообут оҕолору кытта күрэхтэһэр. Это, конечно, ыарахан этэ бастаан. Онтон уже Онтон миэхэ даҕаны иһин табыллыан сөп эбит диэн санаанан били арычча санаабын көтөҕөммүн уже киирсэн до конца эмиэ маннык улахан туохха чыпчаалга тиийбиппит руководителинэн. Республикабытыгар ол хаҥана инник улахан масштабтаах соҕотох конкурс этэ. Полярная звезда. Онно буоллаҕына уже онно били осознанно ынырык дьарыктанан тиийэҕин буоллаҕа дии для того, чтобы показать свое мастерство. Ол иһин буоллаҕына ол именно бэйэлэрин мастерстволарын оҕолор көрдөрөллөр, соответственно бэйэлэрэ эмиэ били как профессионал улааталлар буоллаҕа дии. Для того, чтобы развиться и для того, чтобы быть конкурентоспособными. Ол хааны күстээх оҕолор этэ үҥкүү да түөр, ырыа да түөр, фольклор да ол. Онна онтукабыт билин олохпутугар үрдээҕин көмөлөһөр. Этэргэ ылы билиҥҥи олоххоттон конкурентноспособнай эрэ киһи шүйдүктэн ол сенин олоҕун бэйэтин шүйдүк булан сытар булай. Ол конкурентноспособнай онна үчүгэйтэн үчүгэйдэгиттэр буоларгар бу полярный звезда эмиэ улахан өҥөлөөх диэн. Эбээспин урут-уруккаттан тута сылдьабын. Алексеева Настя Чурапчы Чакырыттан сылдьар кыыс, билигин буоллаҕына Олоҥхо театрыгар үлэлии сылдьар. Кирилл Матвеев, билигин эмиэ ыллыы-туойа сылдьар. Аскалон Семенов НВК-ҕа үлэлии сылдьар. Ону таһынан элбэхтэр. Валерия Алексеева, Намнар, Артур Нератовтаах. Кинилэри кытта барыларын кытта билин аһа, эбээспин шабат тута сылдьабын. Мин буоллаҕына Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университет автодорожнай факультетын бүтэрбитим. Инженер строительства, проектировки автомобильных дорог, мостов и также тоннелей. Но пока специальностьпынан үлэлээбиккэ сылдьабын. Билигин буоллаҕына Snow Voice диэн Yakutian Stars Entertainment иһинэн баар группаҕа баарбын. Руководительбыт, продюсербыт Семен Павлович Чинянов. Киниэхэ буоллаҕына кини Якутиan Stars Entertainment диэн творческай объединениетыгар хореографынан үлэлиһидьин. Онно бар кырдьыгы көрөхпүнэн баҕарбаккын. Хараҥа хоско соҕотох олорон Туула саҕана нээдэ бэлэҕэр эйигин тохотон Уонна ыллаа Мин эйигин таптыыбын диэбэппин, ол эрэн сүрэхпин ылбыппын билэбин. Итэҕэй, бу дьиҥ таптал буолбатах, хомойума сэгэри, дьолбун көрсөн бэҕиппин. Тохтумуйахсанан аны гөр хатана Төрөн умуйар алсыжан Атын сол эн салыма Ата Уота эн сүрэхкэр киирэр Абынан ылгыта санаҕын умата Бутуман алыбар кисыһын бобата Бутута бобата Кэрий дуу бэҕин, oh my god. Кэрэҕин арыҥын нума. Сыгаҕын сылаһынан нугуя. Бэҕэн сырды сола арыйа. Хомойума сигэри. Олох устар Алта күнгэ үүнэ. Мин эйигин таптыыбын диэбэппин, ол эрэн сүрэххин ылбыппын билэбин. Итэҕэй, бу дьиҥ таптал буолбатах, хомойума сэгэри. Мин эйигин таптыыбын диэбэппин, ол эрэн сүрэххин ылбыппын билэбин. Итэҕэй, бу дьиҥ таптал буолбатах, хомойума сэгэри, дьолбун көрсөн бэҕиппин. Сновой группа составар барбын, үһүбүт уолаттар. Аны таһынан эмиэ атын группалар бааллар. Олор барыта артисты ол Якутиan Stars Entertainment курдук буолар. Вот. Аны таһынан оҕолору ол же составтарынан дьарыктыыбыт, кастиҥҥа, там отборга кэллэхтэринэ. Хөбүлүүр идэбинэн дьарыкпынан дьарыгырар. Билин онтугам, отон почти улахан аҥаара оннук уже уже туолан сылдьар. Билиҥҥи сылдьар эйгэбэр, билиҥҥи тиийбит бу чыпчаалбар сөпкө сылдьабын диэн. Уруккуну кытта билиҥҥини тэҥнээн көрдөххүнэ, этэргэ дылы билигин биир арыычча кыракый тохтор бааллар. Тохтор диэн буолар, типа погрешностар диэн буолар булаа. Тоҕо ни для кого не секрет, билиҥҥи оҕолор буоллаҕына уже хайыылар дии. Бары наһаа төлөпүөн өттүгэр охтоллор, үксүн бириэмэлэрин барытын онон аныыллар. Из-за этого арыычча маннык закрытай оҕустар. Хэп, онтон оҕону таһаарарга мин ханыахпар элбэхтэ там элбэх кружоктарга, секцияларга, тохтарга хартынары надо, чтоб кинилэр как личность арыллаларын гына. Онну буоллаҕына бу как личность арылларгар бу фестивальга кыттыы. Бу фестивалларга, конкурстарга таххан ыллааһын, үҥкүүлээһин да буоллун. Уверенность аҕалар. Уверенноһын кэллэҕинэ, эн, соответственно, уже бэҕиттэн бэйэм да билбэккинэн маннык хырдыы сылдьар буолаҕын. Соответственно, оннук хырдыы сылдьар киһиэхэ этэргэ дылы киһи маннык притягивает. Ол иһин буоллаҕына, маннык фестиваллар уопсайынан киһиэхэ как личность буолалларыгар олуһун туһалаах. Онно буоллаҕына, билиҥҥи оҕолорго сүбэлиэм этэ, сүрэх алдьааман диэх бар. Вот, сүрэх алдьаабатаххытына барыта табыллар, онон кытаатын. Билигин буоллаҕына маннык дьэ, маннык понятие бар туох диэн. Оҕо оскуолаттан үөрэнэн һылайар диэн оннук бар сөп. Ону буоллаҕына оскуолаттан үөрэнэн һылайар, онтон кружоктарга кэлэн кини сынньаныахтаах. Сөп, этэргэ дылы итак ол үөрэххэ маннык ынырык этэллэр, тугу эрэ үөрэтэҕин, хайыыгын, маннык ынырык загруженность буоллаҕа этэргэ. Отон, конечно, надо, но он ол атмосфератын манна кружокка тугу көрдөрүмүөххэ надо. Мне более другой подход надо. Уруккулар, ото урут оннук баҕар үлэлиирэ эбитэ буолуо. Эмиэ маннык этэргэ дылы типа палка туох эрэ диэбит курдук. Онтон буоллаҕына билиҥҥилэргэ атын подход надо тоҕойдоххуна атын атмосфераны ол кружоккар, секцияҕар создавайдаатаххына оҕо онно били уют ылар. Ону, соответственно, уют ылар сиригэр, конечно, киһи кэлиэн эрэ баҕарар буоллаҕа дии. Ол иһин буоллаҕына кытаатан үөрэнээччилэргитин кытта биир тылла булун, кинилэргэ условия оҥорун, этэргэ дылы Кружок, секция уопсайынан ити хендмейк да буоллун, творчество да буоллун, ити барыта маннык арыычча в свободном формате буолуохтаах буолааччы. Оҕо бэйэтин маннык свободно чувствуйдуохтаах. Ол иһин буоллаҕына, если вы добьетесь маннык такого коннекта, как руководитель и участник, то ол коннеккытын буллаххытына уже этэргэ дылы үөһэ чыпчаалга давай туруоххут. Билиҥҥи төрөппүттэр маладьыастар диэх баар тоҕойдоххуна элбэх баай туох баар этэ. Урут биһи аҕана эмиэ хааччахтар диэн буолар да. Типа оо хананы кыттыахта. Ото мин дьоннору ону гымматтар этэ. Миэхэ ол сорох доҕоттору мин оннук кэпсииллэр миэхэ оннук гыналлар, оннук гыналлар, онно көҥүллээбэттэр диэбит курдук. Ограничение сүрдээҕин туруорбаттар билиҥҥи туохтар билигин наоборот оҕолоро тугу баҕарарый да онно хайыыллар. Этэргэ вкладывается. Онон маладьыастар диэх баарабын. Онно буоллаҕына оҕоҕутун главное өйдүү поддержкалан, чтоб не было проблем отцов и детей. Инник, инник уже разделение бардаҕына, соответственно, уже ыарахан буолар. Билиҥҥилэр это очень хорошо понимают родители. Ол иһин буоллаҕына арыычча чэпчэки буолуо дии саныыбын кинилэргэ. Ситиһии төрдө буоллаҕына мин саныахпар главное баҕа дии саныыбын. Этэргэ билэ хаһан бар типа баҕалаах киһи баҕанаҕа даттар диэн. Ол иһин буолан самое главное баҕа, онно этэргэ вера в себя надо. Вот, оччоҕуна эн бэҕэр итэҕэйэр буоллаххына, онно баҕалаах буоллаххына киһи тугу барытын кыайар. 10 сылынан диэххэ ча. 10 сылынан 35 бэрдэ. Ото уже уже дьиэ кэргэннээх этэргэ дылы. Уже бэйэтэ дьиэ туттубут диэн буолар. Дьиэ туттубут уже хахалыы үгэстэри барытын туһанан там уже бэйэтэ дьиэтин таһыгар маһын олоппут, дьиэтин уруутун кэҥэппит, тарҕаппыт диэбит. Онно ону таһынан, ну, не знаю, главное дьоллоох. Эҕэрдэлиэм этэ, Хотугу сулус быйыл бэбиэс сааһын туоларынан. Онно буоллаҕына, инникини даҕаны баҕарыам этэ, өссө эбии элбэх хаҥаттан хаҥа ааттар, хаҥаттан хаҥа чаҕылхай сулустар сырдыы чаҕылыйа сыртыннар.